Moi drodzy, Pyrkon 2016, pierwsza scena rodzajowa. Pierwsze wnioski są takie. W Poznaniu jest tragiczna jakość wody. Patrzcie na te zacieki. To jest od wody, seryjnie. No, jest piątek, właśnie zbliżamy się tutaj do sali, prawda, gdzie będzie Pyrkon. Mam nadzieję, że czeka nas masa szampańskiej zabawy. Ej, to będzie superancka scena, przejście przez ulicę. Szybciej, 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 szybciej. Aż tak kurde z tego. Co? Zamknął. Chodź. O surfa. No, losuj. Co wylosowałeś z tej torby, Kamilu? SJ-Cam, najlepsza kamera. SJ5000X. Polecasz taką kamerę? Nie wiem, bo dopiero testuję. Moi drodzy, zaobserwowaliśmy bardzo ciekawe zjawisko. Stoi tutaj pełno ludzi w kolejce, a my nie mamy pojęcia, po co oni stoją. Może ktoś coś rozdaje za darmo, zaraz się zapytamy. Patrzcie, to jest zablokowane, a mimo wszystko jedzie. I co ty, Kamilu, to zawodowy, na to powiesz? Magia. Jezu, Kamila żaba zjadła! Boże, pomóżcie mu! My są z Kamilem tutaj zawodowym w takim pomieszczeniu, które się nazywa Sala Główna. No i tu się dzieją główne rzeczy, jak sama nazwa mówi. I podoba się nam tu całkiem, nie? Tak, ale a propos tego, że mówisz, że Sara gówna, to mówisz, że jakoś dziwnie pachnie tutaj. Śmierdzi jak z haźlika. To tyle, dziękuję. Nagrywam. Jakby ktoś z was się zastanawiał, dlaczego ja nagrywam takie gówna, a nie takie tutaj rzeczy fajne, jakieś cosplaye i tak dalej, to musicie wiedzieć, że bardzo ciężko się nagrywa materiał z takich typu imprez. Kamil se to zawodowy też potwierdzi, że mamy tutaj wielki problem, żeby tutaj wyłuskać, tak, że tak powiem, to co jest takie właśnie najlepsze, bo na razie nic fajnego żeśmy tutaj nie zobaczyli. I to jest główny problem. I dlatego właśnie to tak wygląda, jak wygląda. Cześć, witam was serdecznie, moje mili, ja jestem Niklaus i wróciłem, żyję. Udało mi się wrócić po 4 dniach Pyrkona, jak widać jestem, tutaj siedzę, wszystko jest w porządku, nie widzieliśmy się bardzo dawno, przynajmniej na YouTubach, ale też na streamach, dawno mi nie było, to wynika, no głównie z tego, że już w zeszły czwartek już wyjeżdżałem na Pyrkona, jeszcze wcześniej, jak wiecie, miałem problemy zdrowotne, ale już generalnie jest coraz lepiej, także wracamy do tego biznesu. Można się spodziewać w krótkim czasie filmów na YouTubie więcej, można się spodziewać też za jakiś czas streamów. Na razie też mam jeszcze remont, nie mam jeszcze podłączonego internetu przez kabel, tylko przez Wi-Fi, a przez to nie idzie robić dobrze streamów, ale wracamy do Pyrkona, moi drodzy. Tak jak już mówiłem w tym filmie, albo dopiero powiem, bo nie wiem do końca, gdzie ten fragment będzie wpasowany, nie umiem za bardzo, ciężko jest zrobić filmy z tego typu eventów, bo nigdy nie wiem dokładnie, co pokazać. Dlatego też pokamerowałem, byłem tam 4 dni, znaczy w zasadzie 3, no byłem 4 dni w Poznaniu, ale 3 dni trwa Pyrkon, byłem w każdy dzień, z każdego dnia coś troszkę udało mi się, no troszkę nawet, może trochę więcej, bo wiecie jak to jest, kameruje się tam 2 godziny, a z tego się pokazuje 3 minuty, nie? Także udało mi się tam kilka fajnych cosplayów, stanowisk skamerować i w tym filmie też wam je pokażę. No i co ja wam mogę komentować, moi drodzy? Powiem wam tylko, że no generalnie Pyrkon jak Pyrkon. Pyrkon w 2016 roku był generalnie, jeżeli chodzi o zawartość, podobny jak poprzednio, aczkolwiek troszkę mniej mi się podobał organizacyjnie, bo nie były zaangażowane wszystkie te sale co zawsze. Między innymi, jeżeli ktoś się orientuje, to jest tam taka sala duża z takimi drzewami, która jest zawsze wykorzystywana na PGA i która też jest przeważnie wykorzystywana na Pyrkonie i to jest taka hala główna, która tym razem w ogóle nie była zagospodarowana i to wprowadzało jakiś taki zamęt. I tak do końca nie mogłem się jakoś tam odnaleźć, aczkolwiek jeśli chodzi o zawartość, o sceny, stanowiska, sklepy, jak widać kupiłem sobie fajną koszulkę też, parę tam takich pinów, drobiazgów udało mi się nabyć i przywieźć. Była bardzo duża, fajna ilość cosplayów. Także co, moi drodzy, ja was teraz zapraszam na krótki fragment, gdzie tak zbiorczo pokażę, co tam się działo. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Także no, zapraszam.
Ale to będzie dobre.